Жаңа дала Green Day 2021 көрмесінде Биона компаниясы мен осы ұйымның Қазақстандағы Достық Агро аталатын дистрибьютері агросаланың мамандарына 10-нан аса препарат ұсынды. Оның ішінде белгілі Sunny Mix, Гумат Актив, Адюгрейн 10, Нитрофикс аталатын өнімдер бар. Жалпы соңғы уақытта Биона компаниясының тауарына сұраныс артқан. Бұл немен байланысты? Қорған Қонысбайұлы баяндайды. Биона 2000 жылдардан бері жұмыс істеп келеді. Компания егін, мал, құс шаруашылықтарына қажетті микробиологиялық препараттар шығарады. Өнімдері Қазақстан, Ресей, Украина, Еуропа, Оңтүстік Америка мен Солтүстік Африканың, Марокко, Чили, Аргентинаның нарықтарында мойындалған. Тиімділігі сол, компанияның препараттары әр елдің климатына сай бейімделеді. Также применяется в органическом земледелии. Сонымен қатар органикалық өнімдерді еккен кезде де қолданылады. Шығарылып жатқан препараттардың құрамында геномодифицирлік өнімдер жоқ. Таза органикалық заттардан түзілген. Бүгінде Биона компаниясында ауыл шаруашылығында пайдаланылатын өнімдердің 40-тан аса түрі бар. Компания жаңа препараттарды ұсынады. Оның ішінде микро және макро элементтерден құралған биоконсорт, егін мен өсімдіктерді зиянкестерден қорғайтын лептоцит бар. Өнімдер тірі бактериялардың негізінде жасалады. Мы им говорим, ребята, вот придумайте, вот нам для Казахстана нужно. Біз Қазақстанның жағдайында өмір сүретін және 2 жыл сақталатын температурадан қорықпайтын бактерияларды ойлап табу керек екенін айттық. Әрпестеріміз тез әрекет етті. Препараттар өте тиімді болып тұр. Если мы применяем какие-то раньше органические удобрения. Бұрында біз органикалық және минералды тыңайтқыштарды қолданып келдік, бірақ оны барлық егістік алқабына себу мүмкін емес еді. Ал Бионаның өнімімен барлық егінімізді қамти аламыз. Бионаның өнімдері сапалы саналады, әлде қашан жоғары бағасын алған. Әрі тапсырыс берген адамдарға компания өз өнімдерін дер кезінде жеткізіп береді. Қорған Қонысбайұлы, Хабар 24.